O equipo pode estar en terceiro, pode estar en primeira, pero se estades con el, estamos máis cerca de chegar a primeira que de volver a terceira. Entón. Teño máis fácil o Compostela que o Deportivo. Recorrimos todos los estadios de España, todos, con el Compos. Vivimos lo más grande, estar en primera. Anto Compos, nin Madrid, nin puñetas. O Compos para min é único. Una vez había ahí un señor, a ver, el socio más antiguo, salió ahí al medio del campo, y el presidente regalándole una bufanda. Salté de aquí, fui al campo, este señor no es el más antiguo es esta señora. A mí no me importaba la bufanda ni nada, pero que diga que este es el más antiguo, no, no, porque más antiguo que tú soy yo, ¿o qué? Estos son los aficionados de ahora del Compos. La mejor forma de tirar para arriba es con jugadores gallegos. Contar con la gente de aquí. Recuperar esa proximidade, ese cariño mutuo que había daquela. Que Teñen que correr trabajar, al campo claro. y hacer por ganar. Que nosotros estamos aquí para animarnos. Oxalá volva un Compostela grande en primeira división. E se non, non pasa nada, eh? Somos unha familia e hai que disfrutar do Compos e de Compostela. Con nadie más. A la vi, a la va, a la vi, pa.